aemaise foi o le maimoa mai o Samoa. Ia, so faifeau e Matavai, tatou feiloai i lenei taeao i le alofa o le Alii, aemaise o le paia o le tatou Ekalesia. Viia le Atua, faafeiloai foi Samoa i lenei taeao ua maimoa mai. Ia, viia le Atua ua tatou mafuta i Lona alofa ma Lona agalelei, aua na le seiloa le alofa o le Atua tatou te le maua lenei aso. Ia, ae sue lau tusi le tusi a Ioane muamua Evangelia. Ia, tatou taofiga lea ua tu mai le susuga i le feagaiga tatou te amata ai foi i lenei taimi mo le faaiuga seia oo i le faaiuga o lenei kuata. A o le fuaiupu muamua seia faatatau i le parakalafa lenei 18 a se tele o le mea lea tatou te fia talanoa i lenei taeao. Ae lelei ona tatou faitau i le tau amata atu ai tatou tatou aoga sa i taeao le fuaiupu muamua, 2, 3, 4 a. I lo le taimi o le tatou aoga ma faaauau atu ai ia isi fuaiupu. Ia viia tatou faitau ia. Se le lou Sa i le Atua le lou O le Atua foi le lou O ia lava sa i le Atua i le amataga, Na ia faia mea uma lava, e leai foi se mea e tasi na faia e le faia e ia. Sa ia te ia le ola, o le ola foi o le malamalama lea o tagata. Ia, gata e faa, a o tatou talanoa atu ai ma faasolo ia manatu o tatou mataupu i lenei taeao. Amene. Sa i le amataga le lotou, sa i le Atua le lotou, o le Atua foi o le lotou. A. Amene. O le autū la, tusa na e faaautu sao lava i le ulutusi na i ai. A. Sa ua liu tino tagata le le lotou, liu tino tagata le lotou. Amene. Taumafai la lenei taeao e tau faamalamalama le upu na i ai, aua e vaai tusi palagi nei autafa o lau telefoni, a, e le o i ai se mea e tau o se lotou. A e pei e foliga o le loto le Tusi Paia tuai, a, feagaiga tuai lea e i ai le upu lotou. O le upu la lotou, pe sau le upu eleni o le loto, a, L-O-G-O-S, a, logos. Ona sau lea i le Igilisi, faa-Igilisi le upu na, o le word. Upu, a, o le upu. Amene. Lona uiga, e leai lava se mea, o la e sao lelei lava le Tusi Paia palagi, a, pe a e vaai ai, o le upu. Amene. Fuaiupu muamua, a. In the beginning was Word, and the Word was with God, and the Word was God. A. Ua liu tino tagata, o ua liu le upu. A, o le Atua o ia o le, o le upu. Aleluia. Tatou i ai la manatu muamua, sa i le amataga, a, sa i ai le upu, o le upu lea, sa ia amata. Lea ua liu tino le upu. Aleluia. Ua liu tino tagata le upu. Ua ia aumaia lona alo, o ia e faagaioi ia, a, ina ia faatino ia le mea lea na gaioi mai le taimi o le feagaiga tuai. Aleluia. Praise the Lord. Ua sa pei e foliga e kugutu mai le feagaiga tuai, a, ia Apeleamo faasolo mai ia o le upu. O le upu, a. A lea ua oo mai le taimi nei, i le tusitusiga a le fai evagalia o Ioane, ua liu tino tagata le upu. Lea ua liu mai, a, lea ua, ua liu mai le tagata le, le upu. Praise the Lord. O, e le o i ai le Tusi Paia le mea lea e tau faamatala atu ia Aperamo. A, O le amataga o le olaga o Apeleamo ma lona tama o Tara e ifo i Kupua. Sa ifo i Kupua le aiga. Amene. Ona o ese lea o le aiga i le isi aso, ae tuu na Apeleamo i le fale. A, ona alu loa lea o Apeleamo e vaai ai le gaioiga o le mea lea, e suesue ma vaai i totonu o le fale lea i Kupua ia. Po o le a sona, a, le a sona lelei ma sona taua i le mea lea e fai e lona tama ma lona aiga i faatagata ia, a, tago iloilo. Faatoa ou le iloa le matou fale po o le a le mea lea e fai i le mea lea. Le le ola, le e le gaioi, e le migoi mai le mea. A lea e ifo ifo i aso uma ma taimi uma. A, tago loa Apeleamo faaleaga. Faaleaga uma kupua ia. Mea lea e ifo ai lona tama ma lona aiga. Ma omai lea ona uso ma lona tama, o atu le mea lea na i ai, sole, o lea o le a fai le tapuaiga a o lea ua malepe mea ia, a. Mai lea ua le aoga, ua le aoga mea ia. Amene. Mai ia tala, sue mai le alii na lea sa faamuli i tatou fale mo foi e sau e, po o le a le mea ua faaleaga ai mea ia. Amene. Ia na sau lea o Apelamo fai atu tala. Le a le mea ua fai ai mea ia? Le a le mea ua kalepe ai mea ia? Inā na fai atu e a. Ae mai le tala a Apelamo, ke vaai atu lava e le ola ae tapuai ai. Ke vaai atu lava e leai se ola ae tapuai ai. E le tautala mai, e le gaioi. A, a o le mea lea, ua amata ona gaioi le upu ia Apelamo. A, aleluia. O i na amata ai ona ese mai le aiga lea, ona o le tagata lea o Apelamo. A, amata ai ona sui le mafaufau o Tara ma agai ai loa ina latou iloa le, le Atua. A, aleluia. Latou tapuai i le Atua soifua. Praise the Lord. O ai na fai a Apelamo e? A lea fai mai Iesu i le tusi a fai Eugalia no i ai e le i ai ia Apelamo. A. O ina e te iloa ai e sao le a o le amataga sa amata i le le upu. O le isi ana saunoaga i tusi a fai Eugalia e sili le tautala nai lo Solomona. E i se isi e tusa lona poto o le feagaiga tuai e pei o Solomona? A, leai, na o le Atua. Praise the Lord. Mea lea e fai mai le tusi a Faaaliga, o au o le amataga o le gataaga, o le muamua ma le mulimuli, o le Alefa ma le Omeka. Tele ia o tali e tali ai i le mea foi lele leaga e tele talitonuga fai mai e tele Atua. A, leaga eseese loa ia mea ia e tolu i talitonuga lona uiga ua tele Atua. A, ina ua ese le Atua, ese Iesu, ese le Agaga. A o le talitonuga o tatou e tasi, tasi lava le Atua. Aleluia. Praise the Lord. Mea lea na fai atu ai, a, Aperamo alu e ave lou atalii e osi mai ai le taulaga i. A, o le a le mea lea na i ai? O le upu. E le i vaaia lona tino mai e se isi. Pe iloa e a, pau lava le mea lea e faatonu mai, e faatonu mai le upu. O le upu lea e gaioi. Ona alu lea o Aperamo e ave lona atalii ma lona loto atoa ma lona usitai lelei i le Atua. A. Aleluia. Amen. Mea lea fai mai le Atua, ua ou iloa nei, e leai se isi e tusa ma oe ona o lou faatuatua. O le mea lea la, a e vaai i fetu o le lagi, a, ma ogeoge o le matafaga, e faapena le toatele o lau, lau fanau. Praise the Lord. Lea la e nai, a, le taimi lea o le feagaiga tuai o tatou, e tatou manatu muamua, a, o lea sa i le amataga le upu. Tulou a tatou faatoa omai, vaai ifo tatou tusi leaga lea tatou te i luga o le a. Amene. O tatou mataupu ma lou faaaloalo. Praise the Lord. Sau lea ia Mose, ea. Le a le mea lea ia migoi i? O le upu, a, la e mu le laau talatala, a, ma tautala mai le laau talatala ia Mose le mea lea o le a fai, a lea nofo Mose ma faalogo, a o le upu lea e faalogo atu. Lea na ou fai atu nei i le taeao i faiaoga, a, leaga e le mafai ona tatou feagai ma le Atua, tatou faafesagai. Pau lea o le tagata na tau i ai se mea e tautau i ai lana vaai i le fuli mai o le a, pei e fuli mai o le Atua. Leaga e le mafai e afaina tatou. Leaga o le mamalu ma le malosi o le Atua, a, e le mafai ona tatou faafesagai. Amene. Mea na na musu ai e faafesagai ma tagata i taimi ia, feagaiga tuai, na o le upu a. Amene. Gaioiga ia Mose, faasao mai o i le ato kome, a, o ai na faasaoa mai? Na faasao e le Atua. Faasao e te iloa i le gaioiga i o le figa e pelu lea na whanau, a, aumai lana tama lea gaioi i totonu o le maota o le tupu, e tausi le, a, e ave le tikitiki lea i o lona tina. Aleluia. Fai mai le tusi a Epelu e a? Mai le tusi a Epelu, ua filifili foi e Mose le agaleagaina faatasi ma tagata o le Atua e manuia ai. Nai lo le tamaoaiga o Aikupito e pologa ma alu ai i Seoli. Leaga o le ata o Aikupito o le flesh, o le tino, o mea o le tino, o mea o le olaga nei. Aleluia. A o le ata o le alu lea, Isaraelu, po o tagaga fou, lea tatou te i ai i le, a, lea e faasologa aua o le, o le foliga mai o le, o lea tatou te faasolo e pei o le taimi lea, o le malaga lea, a, tatou te le iloa po o afea e end ai le malaga lea. Amene. Lea foi ou te vaai atu i luga o le telefoni e 94 la e, a, la e sau mo le Novema agai i le amataga o le tausaga. Ae ua fia ni ngā mea, tai 13 ua 4 sufia. Ae leai se mea o tupu iā Samoa, a. Malo lava le onosai. O le tatou toaga mai le Alii ma a, tatou tulivae i le Atua, e le oo foi le gā iva. Amene. Sao ai lea o le tatalo a le isi lomatua foi lele. A, ae alofa lava, tuu atu i nuu le aiga e i ai Toga ma. Ae alofa lava le Atua, tuu atu i nuu le aiga lea fa lea e i ai Toga ma Tuvalu. A, faamolemole e le aiga nai, nai nuu, nai motu ia. O la e i ai tagata. Aleluia. Ia. Fai mai lana tala ia Noa, e fau le vaa. A, 120 tausaga. Le a le taimi o Iesu seia oo mai i le tatou taimi? A. Aleluia. 120 tausaga o valaau. Ia, lea ua tea ma le 120 tausaga. Tatou te le iloa le taimi. Aleluia. Ae fau, a, fau lava na o ia le vaa ma lona aiga. Amene. Ngā taimi ngā le valu tagata na sao mai ai. A o le fesili tele, o le a, e fia se numera o le tatou taimi lea la i ai? A. Aleluia. E le tatau ona, a, maimau se taimi o tatou omai ai i le alofa o le Alii. Aleluia. O le amataga la na, a, pei ona tatou i ai i le taeao nei, ua liu tino tagata, e faatoa omai ua liu tino tagata le lotou, Ioane muamua, Ioane Evangelia muamua, a, praise the Lord. Sa gaioi ai le upu i le feagaiga tuai, a lea ua ta le taimi i le au, a, Aufai Evangelia, lea e tusia Ioane, ua liu tino tagata le upu. Amene. Na o le faalogo ai i lena taimi, a, o gaioi, faalogo i le upu, ma alu, a. Aleluia. Ave lou nuu i o i Kanana i le mea loa. Aleluia. Ave i fea, a. Praise the Lord. Alu atu i lea mea, a la e faasolosolo ana feoti tagata. Pei lava o le taimi nei, a, lea e, tatou te le iloa le aso e alu ai lea tagata ma lea taimi. E Tai pei lava le malaga lea e 40 tausaga o alu. Aleluia. Ko ulu atu lava lea, ko ulu atu lea. A o le manaia o le tusi la e fai mai e le feagaiga fou, a, e toe tutū mai foi e ua, ua oti, a, ua toe tutū mai e ua oti, e na feoti o loo i le, le Alii. Aleluia. Praise the Lord. Ia, tatou mei. Koe fia minute alii. E faitau fai koe tolu tatou faitaua. Amen. Tatou manatu lona lua na. Ah. Ua liu tino tagata le upu po o le lotou. E leai se mea e tasi e le i faia na fai, fai e ia mea uma. Aleluia. Praise the Lord. Ke oe faapea lau taavale. Faapea lau taavale na fai e lau kolea ma le au Leai. O ai na faia tatou? Ah, o ai na faia tatou? O ai na faia le mafaufau? Ah, o Iapani e fai mai taavale ma mea ia ua e maua. Ah, leaga e sao ai, e leai se mea e tasi e le i faia, na fai e ia. O ia na faia uma mea. Faia le poto o le tagata ma le malamalama e fau ai le mea lea. O manu felelei ma manu fekolofi o mea uma lava sa ia faia. A. Praise the Lord. Ia oe faapea, te, a, ma e tago iloilo le mea lea pe a. Aleluia. Mea ngā faapea e totō mea ia o laau, a, ke vaai e vave ia ma o A. Aisea, o ai la e faagaioi e le, e le Atua. A. Praise the Lord. O le, ke iloa la e silafia e le susuga Matavai le, e i ai le mataupu e saoao i le mea lea. A. O le mafaufau o saienitisi, sa fau tatou le mea e tau o le manutini. A. Sa fau tatou e manutini. Ona e vaai lea i le mea lea o le saienitisi, e le o se tagata e malamalama i le Atua. A, e le o se tagata e, e ua pei o te filosofea, a, i latou filosofea foi e suesue le mea lea. A o tatou, ia aoaoina tatou i taimi uma ma le taeao lenei, e leai, faamolemole Samoa e leai, tatou na fai e le Atua. A, leaga lea ua tatou oo i le taimi lea, mea uma na fai e le Atua. Aleluia. Na fausia i tatou e le, le Atua. Amene. Mea lea na ala ai ona faia le uluai tagata, a, vaai atu ma silasila e le e tatau ona i ai se fesoasoani, a, ia Atamu. Ona sei mai lea o le ivi foi lele i autafa o lou fatu, a, lea tatou tamaloloa, e ave e fau ai le, le fine, a, ola mai lea o Eva. Mea lea tatou tama, o i le sei atu ai le ivi. Te ua e tago le o i, e tatau lava lana e alofa i le fafine lea i aso uma. Amene. Leaga o i lea na sei atu ai. Aleluia. E foi ngā po le a lou alu se mea foi lele mamao pe o Niu Sila po a. E, e tasi lava lou mafaufau e aumai, ua e fia sau lava leaga a, o lea a i nei lou ivi. A, aleluia. E le galo foliga o lau fanau. Amene. Praise the Lord. Aua o le mea la na i ai, a, tagata popoto ia ma atamamai, ae ese lava le latou mafaufau foi lele. Aleluia. Mea na e, e lua ituaiga poto, a. Amene. Poto foi lele na aoao mea a tatou e, i aso, a, fale mausau, do tau o le, a, poto o le olaga nei ia maua sau galuega. Ae leaga o le taua ia o le poto lea leaga e vave ai foi ona filiki pe a aoao tatou i totonu o le faaolataga pe a e sau i faaolataga. Amene. Taua ia, e taua o le, o le knowledge. A, aleluia. A o le a la le poto spiritual poto? O le wisdom. A, Aleluia. O le wisdom, akamai. Ese le poto, ese le mea e tau o le akamai. Mea lea fai mai Iesu e fau lou fale i luga o le papa. Poto. Aleluia. O le poto. Ae aua le faua i le ogeoge leaga e sau a, ma tafe ona pau lea i lalo. Lona uiga e tatau ona faavae lou fale i le papa. Aleluia. Praise the Lord. Le na faia tatou. E atamai la ia. A. Mea lea na fai mai e sili au lea nai lo Solomona. Sili atu lona poto. Afai la e poto le Atua, e tatau foi la tatou kerisiano a, ma tagata tatou vasega Samoa, e tatau ona tatou poto. A, aemaise lava le tatou mea lea e agai, le tele o mea o le faafitauli i lenei taimi. A, ua e tatau lava ona e defense e lelei le mea lea, a, le a le mea e aliali mai. Aleluia. Leaga le tele o mea a Satani e felagolagoai. Tau ai le isi taitai lea ua maliu e ia Tavita tasi, a, ina ua uma atu le mea foi lele o le TV, lea TV lea na black and white lea na i aso ia, a, ae sau le isi TV lea, lea ua lanu. Fai mai lea o lana tala, tusa e agai mai mea a Satani, e na te tapeina le isi mea, ae sau le isi mea fou a Satani e felagulaguai foi lele, e tosina ai o tatou mafaufau. A uma le tape, ona sau lea o le DVD, a, sau lea o le sipika. Aleluia! I tele o mea e felagulaguai faapena. Amene. Praise the Lord. A faapea o le, o le, o le faiga lea na fai e le Atua, le vavega ia Mose i le, le sami ulaula, tape, a, taofi le Mose o le sami ulaula lea. Lea na fai e le Atua, a, vavega i le feagaiga tuai. Ae ina ua oo ina tuu atu ia Iosua, o le a le mea faapea na tupu i le taimi o Iosua? Aleluia. Ina ua tuu ia Iosua le, le faaumaga o le galuega, a, le gutu. A, lea ua uma le taimi o Mose. Aleluia. Le a le mea na tupu i le taimi o Iosua? Na faamatutu le vai o Ioritana. Aleluia. O lea ua tutū le nuu, a, e fia o i le isi pito. Ae vaai la i ai, e le pe foliga e tai pei o le ituaiga maualuga lea. Ae a? Na mafai e le Atua ona faamatutu le mea lea, ae savavali, savavali ai lona. Sa tupu ia Mose, sa tupu foi ia Iosua. A. Aleluia. E tele mea lelei a le Atua e fai mo i tatou. Leaga o Ia na te faia mea uma ma ona pulea mea uma lava. O a la mea foi lele e felagulaguai o le soifuaga ma le olaga nei, aua ne i malo ia oe. Aleluia. Leaga lea fai mai, e avatu foi ia outou le poto a, ma le faaaliga, tou te iloa ai mea ma malamalama ai i mea uma lava. Aleluia. Ia le Alii. Ia se i ai ai tatou tagata fou na e a faatalofa ifo i ai ma taau i le tusi lea i le tatou tu faamolemole. O lea ua tatou i ai le manatu lona lua i lenei taeao, e leai se mea e le i faia e le le upu lea, upu lea ua liu tino tagata sa ia faia mea uma lava e oo iā tatou. A, leaga e le isi tagata la e faatamala faapea. Se o lou lava malosi lea, a, aleluia, o lou lava malosi lea lea i ai, ae na te le iloa, o le ea ma mea uma o le malosi na aumai e le, e le Atua, na fai e le Atua, a. Praise the Lord, seia oo i le taimi o Apeleamu, sau ai ia Mose, a, taimi o faitaulaga, ia, ona sau ai lea, Tusi Paia na i ai, a, sau ai lea i le taimi o Faamasino, a, Aleluia. Ae taimi o faamasino, ae le tusi o faamasino. O ai le kei e toatasi faamasinoga e? E iloa e galo foi tau tusi. E tasi lava le kei e. Ah. Aleluia. A o le faatauvaa ia o mea na tau ai faamasino. E faitau ai. O Samasoni na tau lea. Au vae asini. A o Sametala e tau le mea foi lele ia. E tui ai pomu. Praise the Lord. Ae toalua tupu i le taimi na, ae matua leai ma se isi e mafaia le teine lea. Seasea vaai le tatou loto faaigoa le teine lea. Ua ua maua lea, Kepola. Tasi a le teine faamasino na e tusa faamasino. Na o Kepola. O lona uiga o lona igoa le P. P mamafa I I. P le le tau feu. A le sogi ai se isi. Aualiga o Sesela ma a. Le i sao ai se, tau se tama po o se tamaloa le tagata lea o Kepola. Praise the Lord. O ai na faia mea ia? A. O ai na faia? O le, o le itu vaivai. E avea foi ma lui o tatou tinā. A. A, o le matuai matautia le tagata lea o Kepola. Praise the Lord. Hallelujah. Uma lea o faamasino ae sau ia A le mea na soo ai, mea na fai e le Atua, a, faasologa mai le Tusi Paia. Taimi o Eli ma Samuelu, na la faauma le taimi o faamasino. Ona sosoo loa lea o mea tau, tau tupu, a. Sa o faatasi la tupu ma mea tau o le pelofeta, o le aufailotu, a. Ae mo mea o tau o pelofeta tetele ma pelofeta laiti. Praise the Lord. Hallelujah. Le taitai a se tatou taimi e le lau ma tatou mataupu. Hallelujah. Te loa e tele le tatou manatu mulimuli, ua na e tele tatou faiupu na le i oo i ai. A. Amen. Tatou faifai mea atu ai lava seia o faaiu tatou tau. Ae o tatou manatu lona lua na a. E leai se mea e le i faia, sa fai e le Atua mea uma lava. Praise the Lord. Fuaiupu la e fa, tatou manatu lona tolu lena e faaiu ai tatou mataupu. Ae leaga na e le i, a, oo i tatou i le 5, 6, 7, 8, 12. Aleluia. Faitau le fuaiupu e fa. Amene. Sa ia te ia le ola o le malamalama foi lea. A. Ona tuufaatasi lea o mea na e lua, o ia o le manatu lona tolu, ua liu tino tagata le upu, o ia o le ola ma le malamalama, o ia o le ola ma le malamalama. Samoa, o le Atua ko ua lewa tino tagata Iesu, o ia o le ola ma le malamalama. A. O le gaoi e leai se mea na sau ai, na sau e fasi ma fa, ae ua ou sau ina ia outou maua le ola, ia maua atili ai a lava, maua atili ai lava. E lau fai atu ai, a, faaopoopo. Pea lea ua fai mai ai le tusi a Korinito a Paulo, e tau au ina uma atu lo matou tagata i fafo, ae i ai le i totonu na te fa, a, faafouina i lea aso ma lea aso. O le a lou vaivai i le galuega ananafi ia? E te te'i mai a nei matuai pao a, leaga la e i ai le i totonu. Le, lea, lea ua e talia. Amene. Lea ua e taliaina. Ma e faamoemoe i aso uma na te aumaia le ola ma le, ma le malamalama. Amene. Praise the Lord. Lea na ou fai atu ua le i luga le tatou aoga, ia ae fesoasoani ifo i le tatou Ekalesia le faataunuu mai faamolemole mo le tatou tusi, ia aemaise o le tatou mataupu. A, ua liu tino tagata le upu, o ia sa i le amataga muamua, lua, na, na ia faia mea uma lava, e leai se mea e le i faia e le, e le Atua. A, ke ua, ke ua fai atu, ke ua faapea o lau taavale ma lau mea lea na fai, a, Leai, na saunia e le Atua le mea lea, ma le mea lea e fausia mea ia a, ina ia maua le mea lea tatou te feoai ai ma faatino ai mea uma. Haleluia! Praise the Lord. A lea lava tatou i luga atu lona tolu i lenei taeao, leaga e le faaauaua atu le fuaiupu e 5 agai i lalo o le 18, aua le parakalafa atoa na e tau 18 tatou mataupu i taeao nei, ma lou faaaloalo. A. Haleluia! O le ala ua i ai le atu lona tolu, ua liu tino tagata le upu, o ia o le ola ma le, ma le malamalama. Haleluia! Ua le o toe tagata ese i tatou le sauniga. A. Ua le o toe ese le Iutaia, ese le Eleni, ae ua tino faatasi tatou, leaga lea ua sau le Alii o le, o le ola. Amen. Praise the Lord. Leaga la koe le oki o le aiga Petania foi lele o Lasalo ae, ae feiloai ma le teine o Mareta. A. Ona talanoa atu lea Iesu i ai i le mea foi lele manao e faatu Lasalo nei. Ae fai mai Mareta, Ke iloa lava lou tuagage e toe tu mai ai i le aso a amuli. 11, Ioane 11. Atonu e oo i tatou. Ae fai mai le tala a Iesu, Ou te le i fai atu ea ia te oe o au nei o le, o le ola. A, o au o le ola. O ai le, a, o ai le oti, e i, a, e iu ina o la e oti, a la e, e ola lava ia. Praise the Lord. Ae faalogo atu Iesu, la foi e talatalanoa mai ia le au Farisaio ma isi atu, le tagata la lea e sa ia faatuua le, a, le pipili ma faamalolo mai ma te iloa lava la e mafai foi le tagata lea ona faatu le upu. Leaga lea e fai upu mulimuli a le tusi na ua ua tagi, tagi Iesu. Mea tonu lava lea na tagi ai Iesu, a, ona ua mamafa i lona mafaufau ma le mea lea e i ai. E tele o taimi e le o malamalama ai tagata ia te ia lea, o ia o le, o le ola, o ia o le malamalama. A, o au nei o le ala, o te moni ma le ola, e le alu atu lava se tasi i Tama pe a le ui, pe a le ui ia te ia. Amene. Le ola. Aleluia. Mea la lea fai mai ai lana tusi i le aufaigalia, ia outou tuu le le lamepa i luga o le mea e tuu ai le. Leaga lea ua ona iloa, afai o oe ua e taliaina ia, a, i lou soifua ma ola, o ai la se isi e faatinoa le galuega a le Atua? Tatou. Ona tuu lea, tuu lea i luga. Leaga le faigofie e fai mai, a tou a, siitia Keriso, ona tosina mai lea o agaga. Afai foi tou te ma e tautau au i luma o tagata, ou te ma foi e tautau outou i luma o lou Tama o i le lagi. Praise the Lord. Amen. Faigofie ia. A fai e, la lau lotu. A, talatalanoa e faapena po o le a. Amene. Ou te iloa e alofa le Iesu ia au. Praise the Lord. E tasi lava lou atalii e tauese lona mafaufau. A o lau tala lea e fai ai, o le a le mea e te alu i ai, aua ne i galo ia te oe, e alofa le Atua ia te oe. Ah. E le mafai ona suia. Aleluia. E agalelei ma alofa le Atua ia oe. Praise the Lord. Amen. Te whaikau ngā whaiupu e e lima ngā ngata e o ale ngata le whā. A mo le mole a. Praise the Lord. Ua susulu atu foi le malamalama i le le pōuliuli, ae le mafai ona talia e le faigofie ia. A, e ako fai atu, toavalu tagata ia na sao i le taimi o Noa. A, a o le a le e fia tatou taimi. A, Leaga la e susulu mai le malamalama, la e susulu mai le malamalama. A ia oe lau tali, o le mea, o e talia le, o e talia le mea lea. O e talia le malamalama lea, le ola lea. Le lilo le ola ma le malamalama. Amen. Praise the Lord. A e faapea tatou e le o se, o se mea fou le mea lea o pei faatoa uma atu i ai le mea lea o le faiga pati ma Aleluia. Leai, sa i ai, sa i ai Satukaio, sa i ai le au Farisaio, sa i ai le au Tusi upu. Ae le i involve ai Iesu i mea ia. A, mea na ou te ofo i le aufailotu foi na lea toe fai lotu o mea ia fai mai. Ia o le pati nei e. O le pati nei matou e a mama. Se e le involve tagata fai lotu i le mea lea. Amen. Praise the Lord. Na ua uma atu le gasu. Aleluia. Ana i pati i le taimi o Iesu e. Ma o le tala a Iesu o outou Farisaio e tumu le pepelo a e tautala sao a. Amen. A la taua foi la e fai lotu o mea ia. Talu tautala sao ai a. Aleluia. Leaga o filifiliga a tatou i le tino nei ma mea o le olaga nei. E umuka, e muka i lalo nei. A lea e susulu mai le malamalama, le lio le ola. A, ae le o talia e le, e le pouliuli. Praise the Lord. Fia tagata la i tai falesino e le i oo lava i ai le ao. Ae tatou fai atu nei pe sao le upu foi lele Tutuila e i aso uma aso uma e faalogo mai. E fai atu loa fai mai ua nofo amu le upu a le Atua. Ua nofo amu le upu a le Atua. Ia o le a la le fua? Leaga fai mai ia, ia fua mai ni fua e tusa ma le Salamo. Aleluia. Fua mai ni fua e tusa ma le Salamo. Aleluia. Leaga o tele o taimi tatou te omai ai, tatou te omai ai Samoa, ae a, tatou te le o Salamo. Praise the Lord. Ae tatau ona fua mai ni fua. Sa oe lea le isi fai aloaia foi a. Ou te le talitonu iā oe i lau tautala i luma nei i le gagana. Ae ou te le talitonu iā oe i tala atu i lou fua na i. Amen. I fua i aso uma. Praise the Lord. Leaga so o se tagata faaleagaga e tatau ona commitment i le a i le agaga. O la ua i ai le agaga iā ia. Amen. O le rush o le taeao nei. Ae na ou loa e tatau ona ou tu nei i le taeao nei e fai mea. Amen. Mai le tagata lea e faia sifi. Sorry. E le o lava sifi. Ko e ifo lea o ka ika i le vailima tuu ai ina po. Ko au su mai nei i le taeao. Amen. Ae o ka iloa lelei le mea lea e tatau ona fai i le aso lena. Ah. Commitment. Ua e taupō, leaga e te taupō loa le ami a Amerika. E leai ma se mea e mafai ona e toe, toe sao mai fafo. Ua e taupō i mea uma e fai. Mea na e tau o le commitment. A i ai la o tatou i totonu o le Agaga Papatiso tatou e le Agaga Paia, e le mafai ona tatou toe. Leaga lea ua tele o le fesoasoani a le Atua lea ua ua i ai taimi uma. O le mea lea e le faia, o le mea lea e le faia. Amene. Praise the Lord. Ae pe faitau foi koe uma. Ia. E leai se isi o tatou e le a. Masalo le Aso Sa lea. A Sa lea tatou te matuai talanoa ai i le tagata lea o Ioane. Ae pau lava le mea lea e i aua na e, o le Aso Sa lea o le molimau a, a Ioane. A o le taeao nei, o lea ua aumai e le Atua, vaavaai lea i a, i le, i le agalelei ma le alofa o le Atua e tele. A, na ia saunia le tagata e, e muamua mai. E ono masina e matua Ioane ia Iesu. Aleluia. E second cousin le aualii ia. Ae fesikase Maria ma ai tina Ioane, Elisapeta. Lea na iloa ai loa Elisapeta o lea ua, a, ua mai Maria i le agaga ona, ona alu lea i le fale o Maria ma fai lana tala e, se ua alofa, o le a le mea lea e lau e le tupe? Se ua alofa Maria ua tumu Ekalesia ua ia te oe le, a, ua manuia oe i fua o lou alo. Aleluia. Ona e a? Mea uma ia e pei ona tatou i le manatu lona lua, fai e le Atua. Aumai le tagata e alaga mai le vao e pei ona fai mai Isaia, o le a sau le e muamua mai na te faailoa le o lo o mulimuli mai. Tele la le taimi o le Aso Sa lea tatou te talanoa ai i le soifua o Ioane, a, a o le taimi nei, tatou, a lea ua aumai Ioane e molimau ia le tagata lea po o le ua liutino, le upu, a, le upu lea ua liutino mai, aumai lea na te alaga i le vao. Aleluia. Lale o le a sau Iesu. Praise the Lord. O la e agai mai Iesu, a, o au nei, na ona ou papatiso i le vai, a i ai le mulimuli mai e papatiso i le agaga ma le, ma le afi. Aleluia. E molimau. Amene. Ia, e fia ni Ioane o, e fia ni Ioane o nei. A, pe aga fai atu o le fua. O isi taimi tatou te le tautala i le mea lea e fua. A, o le fua o lou soifua. Pe aga fai atu le isi Aso Sa, e le tau faailoina le mea e tau o le tamalii ma le tausaga. A, e iloa lelei lava. Praise the Lord. Amen. Iloa lelei oe, o oe o le tagata o le agaga. Ia, tatou me, ogo, a. Faamolemole a. Na, o le iuga na o le O le mea lea e sau ai Ioane, a, ia talitonu tagata ia Iesu. A, aleluia. E sau e molimau Iesu. Ina ia talitonu tagata ia Iesu la e agai mai. Praise the Lord. Lona uiga e tatau ona talitonu tagata. Ia foi ngā ala i tau, a, ona matuai taumafai tatou te olaina le agaga o le Atua. Leaga e le mafai ona omai tagata pe afai e le o kumu tatou. E le mafai ona omai tagata pe a le, a, pe ona fai atu, tatou te siitia Keriso ona tosina mai ai lea o agaga. Pau lava le mea lea e fai e Ioane, o lea la afio mai le faaola ia te outou, a, o lea e sau le Alii o le ola o le manuia. A la e alaga mai le vao. A o le matuai malosi o le, a, o lona leo ma, a, e tatou i ai i le mea lea, o le fai e le Atua o lona leo lea e alaga mai ai. La e alaga mai le vao. Ma papatiso tagata, a. Amene. Ua tatou oo i le mea lea o le papatiso. Leaga e i ai le way ma le, ma le, ma le road, road o le, o le salvation. A, te le iloa la po o la ua e ui mai ai i le mea ma. Aleluia. Praise the Lord. Ia, ma le le isi tatou vai e. Amene. A o le mea taua lea, o le a le mea lea ina e sau i i pe afai valaau i lou taimi muamua? Lou taimi muamua faatoa sau i le lotu, toe mafaufau lou taimi muamua e sau i le lotu, e faalogo loa i le upu, e lagona e sau loa, e sau loa i luma nei ina ua valaau faifeau. O ai se manao e talia Iesu ona sau lea, a, o lo o valaau le Atua mo oe. Le a le mea lea le taimi muamua lea? Le amataga o le o le salvation, o lo o i ai le faaolataga a le Atua. Amene. O O le mea e taua le a? O le repent. Ua e salamo. Taimi muamua faatoa e tu ai i. Ua e lagona le upu a le Atua, se mea fou i lau faalogo ona e sau lea. Talia Iesu. Le a la le mea lea ua uma ona fai le valaau a ma fai le tatalo ia puipui leoleo oe. O le a la le mea lea o le a sauni lona lua e te agai ai? Amene. Sauni le mea lea e fai e Ioane. A, e papatiso e au le vai, ae sau le na te papatiso i le afi, le agaga ma le afi. Regeneration, whanau fou, whanau fouina oe. Ae manga le ngā kū lalo le vai ma e tangi ai, a, le Atua e, a, whawhetai ia. Ae o a taimi o lou ola ma aso uma, ou te ofo atu mo oe, a, leaga o lea ua e whanau fou. Ona e sauni loa lea, pei o le mea lea ou te fai atu i taeao nei. Aua ne i e nofo aunoa e ou te vaai manaia i tele o taimi lea e tau, a, e papatiso tatou i luma nei, tautala i a. Le a la le mea na? Le mea na o le la e sauni ai. Amene. O le a le sauni ia e manaomia le le agaga, e manaomia justification, tolu. A, o le a, amio atua, o le, le a le faapa, a le Samoa le justification. A, tau amio, E i ai la le isi mea i totonu o le mea lea, a, i le papatisoga a le Agaga Paia, e fa ai mea, o le righteousness, a, tau amio tonuina ma le mea e tau o le amio atua. Aleluia. Ia na oo loa lea i le mea lea le tusi a Kalatia o le a? Ono, o le tamafai. Faitau le tusi a Kalatia na e, e tele o le taimi e talanoa mai ai i le mea e tau o le adoption. O oe o le a? Aleluia. Pei ona susulu atu le mea lea ua koe, pei ona susulu atu o le malamalama ia Iutaia i le feagaiga tuai e le ia, e le i talia. A, tele o Iutaia i le taimi nei i Isaraelu ea, la e latou te le i talia. La e faatali e fai mai e sau le matou Mesia i se aso. Ae, ae aumai i nuu ese, sa tagata ese tatou, ua tatou talia, a, ua tatou talia Iesu Keriso, ma mea ia na ou fai atu ai, seia oo i papatisoga a le Agaga, ona avea lea o oe ma atalii ma afafine o le Atua. O le isi aiga e i ai latou tamafai, ae sili ona alolofa i le a? Tamaiti lea, tamaiti lea na fai. A, e le faapito le vaai a le Atua ia tatou. Aleluia. Praise the Lord. Amen. Pe tamafai la pea, a ua avea tatou ma afafine ma atalii o le Atua. Praise the Lord. Amen. Le a le isi faaiuga i lalo ifo? Tatou te fia maua le fuaiupu 12 leaga o le isi mea taua lea tatou te talanoa i ai. Amene. Toe faitau, fuaiupu e 6 o? 8. E le o le malamalama ia, a ua sau o ia ina ia molimau le malamalama. Haleluia. E le o Ioane o le a? Malamalama. Ae ua sau o ia e molimau i le malamalama. Tatou manatu mulimuli o le ola ma le malamalama. A, e le o ia, e le o ia o le tagata lea ua liutino. Le upu lea ua liutino, e le o ia. Ae ua auiga mai ia e molimau le le o le a sau, le afio mai. A. Praise the Lord. Ia, iva, tatou o le iva, faigofie na fai. A. Malamalama moni lea, na te faamalamalamaina tagata uma lava i lona maliu mai i le lalolagi. Praise the Lord. Ua malamalama. E kau sao le ufui le lele tatou a sau le amataga le kau. A, kau fiu a le mea e faamalamalama mai. A, e kau. Aleluia. Ae ua afio mai o ia e matua faamalamalama a i le lalo lalolagi, ae fai i le lalolagi. E matua faamalamalama i le lalolagi. Praise the Lord. O ai la le tatou ua lea ua faatasi tatou vasega nei taeao, ia aemaise o faalogologo faafofoga mai a Samoa, a, ia e iloa na o Iesu le tali, a, ma le na te faamalamalama i tatou. Praise the Lord. Afai foi o lo o e manaomia se fesoasoani, aua ne i galo, na o Ia e mafaia ona faatino le mea lea ma faataunuu le mea. Praise the Lord. E ala ona tatou faapea i isi taimi ma le matua, leaga lea e le i faia lava le mea lea na ou fai atu i le taeao, e te le i commitment, a, aleluia, e te le i tautino ma tauto i le Atua, o au lenei le Atua mo oe. Praise the Lord. Mea la lea na sau ai Ioane, e matuai faamanino ma faamalamalama, leaga le la sau le e ona le ola ma le malamalama. Leaga molimau i Ioane, a, pei o le mea a tatou lea e fai. A, oe, ia e iloa Iesu le, a, ia e talia Iesu, ia e faia le mea lea e finagalo ai le Atua mo tatou. Aleluia. Praise the Lord. Ai ko 10. Sa i le lalolagi o ia, a ia foi ia foi le lalolagi, ae le iloa lava ia e le lalolagi. Lea le na fai atu ai. A, mai lava le taimi o le upu, pei o le amataga o le tatou aoga saa, e le faapea o se taimi fou faatoa, a, le taimi lea ua sau ai Iesu. Ua leva ona i ai le Atua i le lalolagi. A lea na tatou talatalanoa i le taeao nei i mea na tutupu o le feagaiga tuai. A, ua leva ona soifua le Atua i le lalolagi. A lea ua tatou i ai i le taeao nei i le autu, ua liu tino tagata lana upu. O ia o le upu mai le amataga, lea ua liu. A, ua liu e avea ma ola ma malamalama. Praise the Lord. Hallelujah. Ua leva la ona i ai, a, pei ona ou fai atu. Fai mai o ia i le tusi a Faimania, na o i ai e le i ai ia Aperamo. A, o ai la se isi tala atu Aperamo? O le tama o le au faatuatua. Amene. Sili le tautala nai lo Solomona. Amene. Praise the Lord. O ai la se isi e sili atu i tagata ia? Ua leva ona i ai le Atua i lalolagi. Leaga o ia lea e taute ai le manatu lona lua i le taeao nei, na ia faia mea uma lava. Faia tatou, a, fausia tatou. Pei ona fai atu le manatu lona lua, leai, saienitisi leai, e le i faavaea matou i se monkey, a, na fau lava matou e le Atua i le finagalo o le Atua. A, e i ai le faaiupuga e, ae tatou te sosoo atu ai e pei lava na i ai le mea na e tatou te fia talanoa i le taeao nei e le i fausia i manaoga, se i fai tau fai 11. I manaoga o le tino po. Ua maliu mai o ia i lona lava nuu, ae le i talia o ia e ona lava. O ai le nuu lea? Amene. O le lalolagi ma Isaraelu. A, leaga lea sa faapitoa i ai le A, pei sa faapito i ai le Atua. Amene. A o le a le taimi nei? Ua tuai olo palaina e Iran. Praise the Lord. Tatou te le faamasinoa lea. Amene. Leaga le taimi o le feagaiga, ua ia o ese loa ma le Atua. Ua fai faasalaga, a, omai Papelonia avatu. Ave Metai ma Peresia, seia oo i le taimi o Eleni, toe faafoi mai Eleni, ai le 70 tausaga. A, amene. Toe foi mai totonu o le 70 tausaga, e ave le mea ia Papelonia i le 17 tausaga o Tanielu, ae le i toe foi mai Tanielu i le tafeaga. O le mau tagata, ua maliu. Amene. Praise the Lord. Le a le mea na olopala ai e ia nuu ese? Mafua mai se a? Le faamaoni le latou Atua. O le aoaoga lea sa fai e le Atua ina ia latou iloa lelei le Atua. Ah. Masani tatou talanoa i le mea na tupu i le taimi, aua o lea e lata mai le mea lea i le taimi o Iesu. Ah. Ina ua uma le taimi o Iesu ae 6 miliona ma fasioti Iuta i taitai o Siamani i vaitaimi na. Tamaiti ma fafine. Ah. Ae fai mai le tala a tagata, a, isi fai evangeliga, o le taui lea o le mea foi lele a, le latou tala foi lele na fai i le taimi o Iesu e a, faasataulo ia Iesu, faasataulo ia Iesu. Le a le taui lea na sau i tala mai? 6 miliona tagata na fasioti e Hitler i Iutaia. Amene. Praise the Lord. A lea susulu mai le malamalama, lea ua leva ona i ai le Atua i le lalolagi. Aleluia. Kalesia, ia. O le avanoa lelei lea tatou te matatau ma ava ai. Praise the Lord, lou taimi. E ala foi na tupu mea ia, na e te vaai a, ese le manaia ae, leaga o oe ae, pea mo oe i le Aso Sa lea. O, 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 o tamaiti ia na aumai o le tofi mai le Atua. La la e sau ai tua o lou taui lea. A vaai ifo la i lou atalima lou afafine la e savali ifo, la e manuia. O le a? O lou taui lea. Amen. Lou taui. O a mai lou faamaoni i le Atua. Amen. Praise the Lord. Leaga le fai atu sau tala i lau whanau. Ae kou te iloa. Amen. Praise the Lord. Mo'i au whai ai. A langa lelei au. Amen. E a whakoi. Te tatou kuri vai le. Ngā mea uma i le olaga nei. A la e sauni mai Iesu e sau taeao po o le a le aso. O ngā gau a koa lea o le taimi nei tatou te fai ai nei mea. Tulou au. Praise the Lord. E fia oo atu lava i le fuaiupu lea tatou i ai. Faamolemole. Manaia ia si mea na. Fuaiupu lea masani tatou faitau e afiafi o lotu. Amene. A o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ua taua i tatou o fanau. Praise the Lord. Manaia ia o le manuia alii Samoa. Ua manaia o lea manuia. Ua ofo alofa mai le Atua mo i tatou. A, o le na te talia. Mea na le na fai le valaau a tatou faifeau, tatou. Fai le valaau ia tatou tou te omai i luma nei. A, o ai le na te talia Iesu e faimalie ma faaola i lona ola. Amene. Ona, ona ofo alofa mai lea o le Atua, ua avea i tatou ma atalii, a, o lana fanau. Praise the Lord. Tatou uma la, o le fanau o le Atua, leaga o lea ua tatou taliaina Iesu e faimalie ma faaola. Aleluia. Ae i ai le fuaiupu na ou te fia maua, mea na le i le o le i le o se koko po o se manaoga. E fai ka fai po su koko mo. A pei o lena oi. Faasino tonu ia Iesu. E ona fai atu a. E le o se manao pei o le mea lea i tatou a. Tulou a. Aleluia. A o le a le mea na soifua mai Iesu? Na sau le taupou a. Mea lea na ala ai na ita Iosefa leaga fai mai le Atua alu e fai maua ava. A, a lea fai mai Iosefa, se a foi ngā mea e. Amen. Kau e silafia. Ae fai mai a, e le o se koko, e le o se manao o le a, manaoga o le tino. Ae na aumai lava e le Atua lona alo e liu tino tagata. Praise the Lord. Sa auala mai le taupou e leai se ila po o se koga ina ia soifua mai ai lona alo Iesu Keriso. Aleluia. Ia. Malamalama le fuaiupu a? 14. Amen. Ua liu tino tagata loko, sa mau foi o ia mai tatou, matou matamata i lona mamalu, o le mamalu lava lea o le alo e toatasi o le Tama, ua tumu o ia i le alofa tunoa ma le faamaoni. E i tusa e fesoga e fai e fai upu faapea. Na faia foi tatou i foliga o le Atua e amiotonu, e amiolelei e faamaoni. Tonu mea na ia fai mai o foliga o le Atua na fai ai tatou e amiotonu, e amiolelei, e faamaoni. Mea na fai atu ai Paulo ia Efeso. A, aemaise foi o le Ekalesia a tatou i Susega Alofaina. A, o foliga na o le Atua na fai ai tatou. Amiotonu, amiolelei, e faamaoni. Ae faaiu o le faaiuga tatou faitau, e faamaoni. Praise the Lord. Lea e tatou te tulituliloa le mea lea tatou sau ai i le amataga. Amene. E ia tatou le mea foi lele, e le mafai ona alu ese le Atua la e mulimulitai ia tatou. A. Aleluia. Fea e te alu i ai? Leaga foi lea ua e tatala le faitotoa o le agaga a tatou te mafuta ai. 14 lou ia. Ia, 15. Praise the Lord. E le i faaiga Ioane le mea lea. Pe faapea o lona second cousin faapea lea. Se tuu ai pea ia, ou te le faia le mea na mea a ma. A, o lou ivi ma lou toto. Pei o tatou foi le isi taimi. A, e, a faapea loa o la e tu mai se isi o tatou aiga i le mea lea, a, o la e pule pe, a. Ia tafaofao lava ma fai. E le o kea i ai. A o le loto atoa o Ioane, a, o lona loto maualalo, a, e le aoga ona ou tatala i le gogoa o ona sevae. A, lona uiga, e leai ma se mea e tasi o mea ia e sau Iesu ou te faia. Pau le mea lea ou te tau atu, papatiso outou ma tapena mo le agai mai o le Alii o le, o le ola ma le malamalama. Ae leai se mea ou te tago e fai. Mea foi na fai mai ai i le vai o Ioritana, e a le Iesu? A, sau e papatiso au. Ae fai mai a le tali Iesu, e tatau ona faataunuu o mea tonu uma. Faataunuu. Fai lau matafaioi Ioane, a, aua e te popole po o au o le Atua, o le Alo o le Atua, sau e papatiso au. Amene. Mea na na leai na papatiso ae fai mai ia, ua fa, a, le lupe i lona tauau ma fai mai lana tala ia Ioane, O lou atalii pele lena ou te, ou te fiafia ma ou alofa i ai. Aleluia. Praise the Lord. Suomo. Amene. O lona tumu ua maua ai e i tatou lava le alofa tunoa e faaopoopo i le alofa tunoa. Haleluia. Kumu, ua kumu. A o lena kumu, ua tutusa lelei lava le alofa lea. A, ma le alofa o tatou. Amene. Aleluia. E tusa le, so se tagata faaleagaga, so se tagata, a, te iloa ua tatau ona i ai le mea lea. Ua faaopoopo le alofa tunoa. Amene. O le a le faigata o le satauro ma le mea, a, le tiga ma le ooga o le mea lea na ui ai, ae matuai kumu i le alofa, a, kumu. Amene. Leaga isi taimi a tatou pe, a, le a le mea la ta maimau e fua taimi e fai ai le mea lea, a, talia e la aiga ma fai latou, a. Ae le i faapea na vaai foi lele faapea, na o Isaraelu ma ai ma ai ma ai, a. Tusa lea ua sau e a, fai mai le tusi o le Feagaiga Fou, a, ua sau e faamagalo ma matuā faaleleia, a, tuufaatasi tagata uma ia loto na tasi ma tasi. Aleluia. I le malamalama ma le ola. Aleluia. Praise the Lord. Tele lau taimi e matuai galo e tatou le alofa lea. Amene. A ua matuai kumu. Kumu i le alofa. A, alofa muki muki vale. Ona o tatou. Amene. Ia lea Samoa. E leai se isi alofa ia tatou. Amene. Praise the Lord. A o le Atua e tele lona alofa. Aleluia. E vai lea. O a faafitauli o le ola. Pei lava o le mea ia na tupu ia Kaina. E leai se isi fesoasoani sili lava e pei o le Atua. Amene. E sili lona alofa. A te faatea e sea le mea kiga le lou loto, a, ma le taui ma sui le lou, lou loto, a, ae matuai faamagalo le tagata lea. Amene. Leaga lea ua tatau ona tumu. O le tumu la lea, o le mea pito sili lea a kape la. Na, leaga e i ai le alofa faaleuso, e i ai le alofa faaleuo, le alofa faalematua. Aleluia. Philos, a, phios. A o le agape la, o le alofa o le Atua, e leai se alofa, a, mea lea e sau e susulu lona malamalama. Aleluia. Ina ia malamalama. O le a la le malamalama lea ua tatou i ai? A, leaga lea fai mai, a tuu i luga le la, tuu i luga le lamepa, a, o tatou, ae aua le tuua i lalo le laulau. Praise the Lord. Susulu lea. A susulu la, o lou alofa la e ke talanoa i le tagata lea e te vaai e inupia ma le iloa i, a, lea e te alofa i ai. A e vaai i ai, ia, sao le tau faifeau. Tau suesue atu ma tai $2 e ave ma lau vaega e saofai mai le maketi, a, si ka mea. Aleluia. Ka vaai lea i nai pe tai fia, $2, tai $3 e ave i. Aleluia. Leaga o le isi mea na na lavea mai le mea o le tatalo e le tali ai le Atua. O le a? O lou le tali atu i tagata ma kiva. Praise the Lord. Pe lima tatalo na e i ai Tusi Paia e le tali ai le Atua. Tagata ua toto lima ma lou le tali i tagata mativa. A o le isi tolu, alu oe sue. Amene. E leai se alofa e tusa. Na le tatou taimi lea i ai, na ua 10 e te ai le 10. Aleluia. Ai fai puega soe, ia uma le tatou 18 taeao. Auā na tuutuu ai e Mose le Tulafono. A o le alofa tunoa ma le mea moni, mai ia Iesu Keriso ia. Tuuina mai e Mose le Tulafono, a o le alofa tunoa ma le mea moni, mai ia Iesu Keriso. A tele ia o au kula e ola le Tulafono. A ia ua tatou oo i lea mea. A, praise the Lord. E fai mai Paulo ua le aoga le maliu o Keriso. A, pe afai la e te ola ai. Haleluia. E mafai ona e tausia Tulafono e 10 i le vaiaso, o le aso e tasi. E mafai. Haleluia. A o le mea la na ou fai atu ai, a, so se, a, a, a tatou maua nei le ola lea, ma le malamalama lea, a, ua e tuua uma, o le malosi lea ma le maga lea lea i totonu o tatou, ua e tuua uma ai lava mea ia. Te le toe tauano pe te, a, fai le mea lea, fai le mea lea, a, tuu le mea lea, tuu le mea lea. Aleluia. O tatou le toe ola le Tulafono lea sa aumai e Mose. Faafetai i le taimi o le Tulafono. Aleluia. Leaga e sese loa i le taimi o le feagaiga tuai. O fea e maua ai tatou kovi e taitai mai, e iloa lea e le aiga, e Iutaia le aiga la ua agasala i le taitai mai o le latou povi. Ah. Amen. Taitai mai le povi e mai o se taulaga e faamagalo ai le agasala. Praise the Lord. Ae ese le tele o le alofa o le Atua pe a vaai a i le tutumaiga faafaigofie o le mea lea e aumai lona alo ina ia tatou talia, ona i ai lea o lona maga lea e aveese ai mea ia, a, aveese le mea lea. Praise the Lord. Ese le mea lea. Ia toʻulu lau mea pula o le, o le olaga. A, toʻulu le lau mea pula o mea. Praise the Lord. Maua iloa, a, ae alofa i lou uso lea, e le mafai ona e toe faia se tala o le tagata lea. Amene. Aleluia. O le mea lena e sili ona tumu, o le i ai o le tumu o Iesu mo i tatou, a, tatou te le toe vaai maualalo i isi. Negative. A, praise the Lord. Tatou te vaai ia ola le isi. Leaga lea fai mai le mau o Paulo e a, e te le galue mo le lelei o le isi tagata, a, oi mo oe lava, ae e te galue mo le lelei o tagata uma lava. Amene. Praise the Lord. Ke la tau sasia ai le mea o le i luga. E te le galue mo oe lava ia mo lou lelei, ae te galue mo le isi. Amene. 17, 18 le uma ai. A, ia e uma loa faamalamalama le fuaiupu 18. Ifi. The end. Ia, faitau. E le maea lava le Atua se tasi, o le a le Atua tasi o mo le fatafata o tama, o ia ua faailoa mai o ia. Amen. Praise the Lord. O ai le gafai whakaoko Iesu la e? Ah. O ai le gafai whakaoko Iesu, langa le whai mai, o ia le le whakawhaka. Ai whai whakaoko Iesu le mauoa ma le, ah, ma Lasalo. O la e ka oko Lasalo le whakawhaka o, o la ka mā o le au whakauku. Ah. Praise the Lord. Hallelujah. O la e le whakawhaka o Apelama. A o le, e le i ai se isi o kākou ua vaaia le, le Atua. Pei lava ona tatou i le taeao nei, o lea ua liu tino tagata le, le upu lea, sa ka, a, sa tu taliga mai i le feagaiga tuai, lea ua liua. Lea la ua tatou vaai, lea ua fealuai le lalolagi, lea ua afio mai a, lona alofa lea ua e i ai le lalolagi. Ua sau e tapena i le 3 tausaga e maliu mo tagata uma lava. Praise the Lord. Mea la fai ko lou tinā i le faaipoipoga, se alofa mai ua uma le uiga e fai mai ia. Tufuga e, e le i oo lou aso. E le i oo se taimi ou te fai ai se faaipoipoga. Oi se vavega, e le i atoa lou 30 tausaga. Aleluia. Fai mai Maria, o le mea e fai mai ai Iesu i ou outou. Aleluia. E faapea o tatou lotu. Amene. Leaga e i ai le taimi na sue mai ai Iesu o laitiiti i lalo, a, taimi na omai mo ona matua i lalo. Fiu ona matua e sue le, e le maua. A le e aoao le au tusi upu, a, le ofo le au tusi upu i le talanoa a le tamaitiiti lea. Aleluia. Ona alu atu lea o Maria ua maua, fai mai lana tala, Se ua mafiu ma lou tama e saili oe. Ae fai mai lana tala, O le a le mea e te lua sue ai au, o lea ou te i le fale o lou tama? Ona fai mai lea o le tala, Ua tuu e Maria le upu a Iesu i lona, lona loto. Ua iloa lelei e Maria, o le tagata lea na afio mai, na o se i, a, i le tino lenei e auala mai le Atua ia te ia, ae na sau e faataunuu le finagalo o le Atua. Praise the Lord. Amen. Tatou a 19 le vaiaso lea, ia, seia oo i le isi parakalafa nei, a o le tatou aoga lena, Lenei taeao, ua liu tino tagata le upu sa i ai o ia i le amataga. A, sa muamua sa i le amataga, lua, sa faia e ia mea uma lava, e leai se mea na te le i faia. Sau i le tatou manatu lona tolu, o ia o le ola ma le malamalama. Tatou manatu e tolu na o le tatou aoga sa i lenei taeao. Ia ae faamanuia tele le Atua Samoa i lau silasila mai. Ia Ekalesia. Tele a le Atua i lau upu i lenei taeao. Matou faafoi le viiga ia te oe ona o lau faauuga ma lou agalelei. Viia lau afio. Se agaga o maimoa mai aemaise o lau fanau i lenei taeao. Matou lagona faatasi. Ma matou iloa oe o le ona le ola, o le malamalama ma le malosi. Ia viia oe le Atua nei ma aso uma e faavavau. Faamanuia Samoa, faamanuia lau Ekalesia ona o Iesu. Amene ma amene. Toe te pai i tua.